Yu de lisin to Karakura Connection. Karakura Connection, eh. Oh yeah. Karakura Connection, eh. New moon, new way, new life, new beginning, new way, new moon, new life, new beginning, new moon. Dis na Karakura Connection. Fambul dɛn, aw una de du? Kushe kushe ɛn wɛlkɔm to Karakura Connection. As ɔlwez, dis na fayn program fɔ gal pikin dɛn we kin bɛnifit ɔlman na di kɔmyuniti. Ɛnitɛm we wi de na redio, wi kin tɔk bɔt tin dɛn we de mɔna gal pikin. Wi kin fɛn awt we dɛn fɔ mek wi wok togɛda ɛn fɛn solyushɔn to dɛn tin dɛn de. Insay Karakura Connection, wi go lan nyu tin we gud fɔ mek gal pikin sabi ɛn skata nyuz ɔl abɔt di kɔntri we kɔnsan gal pikin dɛn. Wi na una ost, mi yon nem na Josephine Kamara. Ɛn mi yon nem na Nyanga Rogers Wright. Dis program de fɔ ɛp gal pikin dɛn na Salon fɔ mek dɛn kɔnɛkt to dɛnsɛf, lan nyu tin dɛn, ɛn gro togɛda so dat wi ɔl go bi api, wi go gɛt wɛlbɔdi, ɛn wi go ebul yuz wi pawa. Yɛs, ɛn las wik insay Karakura Connection, wi tɔk bɔt frɛnship. Nyanga, padi, padi, oye! Yɛs. Insay di Karakura Kɔmpin drama, wi si aw Mariatu ɛn Lucy bin klos as padi dɛn, ɛn aw Mariatu ɛp in kɔmpin we i bin de in nid fɔ fɛn tin fɔ it dyurin di lɔkdɔwn. I ivin gi am it fɔ mek i tek to in fambul dɛn. I nɔ izi o, na onli tru padi go ebul sɔpɔt in kɔmpin da kayn we de. O, apat frɔm padi biznɛs, wi tɔk bɔt dɛn pipul dɛn we de at ay risk fɔ mek dɛn gɛt dis korona sik ya, lɛk dɛn ol pipul dɛn so. Yɛs, lɛk grani so. Ɛn dɛn pipul dɛn bak we gɛt dɛn bad bad sik dɛn. Lɛk diabetes, hypertension, sickle cell, ivin dɛn pipul dɛn we kin gɛt pasmak bɔdi. Luk aw Pa Foday bin de, we di diabetes ib am dɔŋ. Infakt, diabetes put am pan mɔ risk to di korona sik. Ɛmi, a nɔ no sɛf if Pa Foday go mek am. A no se yusɛf iga fɔ no. Na dat mek yu nɔ fɔ go nɔsay, bikɔs di Karakura Kɔmpin kru de bring wan bran nyu ɛpisod fɔ mek wi ɔl lan mɔ bɔt wetin dɔn apin to Pa Foday, Tunde, we dɛn dɔn arɛst, Mariatu wit da fulish bɔy we dɛn kɔl Amadu, ɛn wetin Lucy de ɔp to. Nɔ fɔgɛt bak o, Unisa ɛn Granny stil de ɔnda gɔvmɛnt kwarantin. Yɛs so, ɛniwe, kɔntinyu fɔ lisin. Wi go kam no ɔl jist naw, ɛn bak, wi go gɛt gud myuzik ɛn wan fayn inspireshɔn frɔm Fantasy Wiz. I can't wait, Nyanga. Ɛn pipul dɛn gɛt bɔku tin fɔ tɔk bɔt las wik sho. Ɛn naw, ɛvri wik, dɛn una tɛks mɛsej, WhatsApp, vɔys not we una de sɛn to wi, wi de gɛt pɔsin na studio we go kam tɛl wi ɔl wetin una tɔk frɔm las wik sho. Naw, mek wi introdyus una to di vɔys ɔf Karakura fambul dɛn. Nadia Elowa Assad, we na di mawtpis ɔf una di lisina dɛn. Tɛnki, Josephine ɛn Nyanga. Fambul, una kushe, mi na Eluwa. A gladi fɔ bring una wetin di Karakura kɔmyuniti se. So tide wi de stat wit Rɛvrɛn frɔm Fritɔŋ. Rɛvrɛn sɛf put in mɔt de, i se dis na wɔndaful mɛsej. I se pawa to di gal pikin dɛn. Mek dɛn lisin wit kyuriɔs yes dɛn ɛn mek dɛn tek di nɛsɛsɛri stɛp dɛn fɔ kɔnɛkt wit dɛn kɔmpin dɛn fɔ dɛn ɛmpawamɛnt. Una tɛnki. Tɛnki, tɛnki, Rɛvrɛn. Titi dɛn, una yɛri Rɛvrɛn in advays, ɛ? So, na in Lawrence sɛf se, i se Karakura na di bɛst tin na redio rayt naw. A de lisin una sho ɔl di tɛm ɛn a de mek pipul dɛn na mi kɔmpawnd sɛf de lisin. Sama na in na mi yon men man. E, Sama na pɔsin we lɛk am. Waw. Lawrence lɛk Sama. If yu wach fayn, Lawrence ɛn Sama dɛn gɛt di sem trik. So Gideon in na Fritɔŋ se, i se di sho nid fɔ lɔng pas 1 awa. I se 1 awa nɔ de du. Ɛn una fɔ de ple am ɛvride insay di wik. Di sho fayn ɛn i de gi ɔlman sɛns. Wɛl, fambul, a nɔ shɔ se i go pas 1 awa o, bɔt fɔ de ple am ɛvride insay di wik, nɔ fɔgɛt se wi de na difrɛn redio steshɔn. Wi de na difrɛn kɔmyuniti redio steshɔn dɛn. Dɛn redio dɛn we de na dɛn vilej dɛn, dɛn smɔl ɛdkwata tɔŋ dɛn, nia una kɔmyuniti, if yu tyun am, yu go ebul lisin to wi program. Diva frɔm Kenema se, i pɔsibul lɛ pɔsin bi pat ɔf dis drama ya? Mi, a wan ple Maria to in padi. Nyanga, mi a nɔ no if i pɔsibul o. I nɔ go ɛva pɔsibul. Dat de na difrɛn wɔl dɛn de. Insay di Karakura Kɔmpin, na tin we dɔn apin lɔng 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 tɛm. Pas yu wan tɛm travul o. Ɛn dat de nɔ pɔsibul rayt naw. So Khadija na Kailahun se, dis sho ya na vaytal redio program fɔ uman ɛn gal pikin dɛn. A fil sɔri fɔ Mariatu, wetin Amadu du to am. Wata rɔn mi yay. Fɔ gɛt gud padi i fayn. Lucy bak sɛf, if nɔto bin fɔ Mariatu, insɛf fɔ dɔn gɛt di sem prɔblɛm. So anɔda Khadija bak sɛf se, di sho fayn bikɔs una rili de sho wi aw fɔ bi gud padi. Bɔku pikin dɛn nɔ sabi aw fɔ bi gud padi, so dis de ɛp. A lɛk di stori, bɔt wetin apin to Mariatu de mek mi sad. A wish se Amadu go chenj. O Amadu, wi go pre ɛn fast fɔ am. So mi pipul dɛn, dis na ɔl wetin mi gɛt frɔm di Karakura kɔmyuniti. A go jɔyn una bak nɛks wik fɔ tɛl una mɔ ɔf wetin pipul dɛn de se. Eloa, tɛnki yu. Wi rili gladi fɔ gɛt yu insay di sho. If yu bak want lɛ yu vɔys de nɛks wik, sɛn yu yon viu as tɛks ɔ WhatsApp to 030 755 755. Ɛn Nadia Eluwa Asad go de ya ɛvri wik fɔ bring yu vɔys kam insay di sho. Karakura Kɔnɛkshɔn wit Josephine ɛn Nyanga. Josephine ɛn Nyanga. Tide, wi de kɔntinyu fɔ tɔk bɔt roles ɛn rispɔnsibiliti dɛn. Wi go lan bɔku tin dɛn bɔt aw gal pikin dɛn go wok togɛda fɔ ste sef ɛn sɔpɔt dɛnsɛf dyurin dis korona piriɔd ya. Wi dɔn lan gud ɛgzampul frɔm Lucy, Mariatu ɛn Titi, ɛn wi go gɛt fɔ lan mɔ. Plɔs gud myuzik we go mek yu shek yu bɔdi. Tide, jɔs lɛk a se, wi de tɔk bɔt roles ɛn rispɔnsibiliti. Una mɛmba se wi bin dɔn tɔk bɔt dis pan wi las sho. Yu ebul mɛmba ɔl di rol dɛn we wi se gal pikin dɛn de ple? Yɛs. Wi bin se wi na pikin, sista, mama, wok uman, kiateka, mɛntɔ ɛn awskipa. Yɛs. Dɛn wi bin ɔlso tɔk bɔt di rispɔnsibiliti dɛn. Dat na di dyuti dɛn we kam wit dɛn rol dɛn ya. Fɔ ɛgzampul, as mama, wi se wi kin luk afta wi pikin dɛn, was in klos, kuk fɔ am mek i it, klin usay i de ledɔm, ple wit am, tich am, ɛn kip am sef frɔm siknɛs. Wi kin wɔri bad we wi pikin dɛn de sik. As gal pikin to wi mama ɛn papa dɛn, na wi kin du ɔl di wok fɔ dɛn na os. Wi de tek kia ɔf wi fambul dɛn we dɛn sik. Na wi de luk afta wi yɔŋga brɔda ɛn sista dɛn, lɛk da mi trɔbulsɔm smɔl brɔda we a gɛt. Gal pikin, na wi sabi du biznɛs ɛn fɛn mɔni fɔ wi famili dɛn. Nyanga, yu no se rayt naw, lɛk we wi de wok so, na wi kin ɛp wi mama dɛn, ɛ? Lɛk mi so, a de ɛp mi mama fɔ tek kia ɔf mi smɔl brɔda in skul fi. Yu no di ɔda tin bak? A kin gi am biznɛs mɔni fɔ mek i de tɔn tɔn smɔl wan. As padi dɛn, wi de sɔpɔt wisɛf, sɛlibret wisɛf, ɛn kray we wan pan wi de kray. As mɛntɔ, wi de ɛnkɔrej ɛn tich ɔda. Nɔto ivin sikrit sɛf, gal pikin in wok bɔku, ɛn dɛn wok dɛn ya so valyuebul. Na tru. Bɔt if gal pikin gɛt rol fɔ ple, na in os ɛn in kɔmyuniti. Dɛn bɔy pikin bak gɛt rol fɔ ple, na in os ɛn kɔmyuniti, rayt? So a wan mek yu de tink bɔt di rol dɛn we bɔy pikin dɛnsɛf de ple na dɛn os ɛn dɛn kɔmyuniti dɛn. Wi de kam tɔk mɔ bɔt am ya. Fɔs, mek wi lisin to dis fayn Salon myuzik frɔm Young Sal ɛn Team Salute. Dɛn kɔl dis myuzik Jabata, we min se no we, no we. Be fala yo mengi buga, mengi abata, me den jinyaga, mengi wata, me den hidiga, ko wi uda, ko wi uda. Be fala yo mengi buga, mengi abata, me den lanchaga, mengi wata, me den hidiga, ko wi uda, ko wi uda. Si yu wan pas ya, no we, no we, mas ya, no we, no we. Salon man dɛn swag, na in ɔl man de bɛta. Ole, ole, wi bɔl, wi bɔl, ya. Wi bɔlin' Hey y'all, kam jɔyn wi, Igbo, kam jɔyn wi. If yu de slip, na yu yon sɔri. Kam jɔyn wi, Igbo, kam jɔyn wi. If yu de slip, na yu yon sɔri. Dɛn wan jeb wi na ya, ebo, wi de pati na ya, tego, abana, abana. Dɛn wan jeb wi na ya, ebo, titi tap, poz fɔ di foto, abana, abana. Ɓe faale yo, mi ngi wuga, mi ngi abata. Mi de ngi nyaga, mi ngi wata. Mi de ngi diga, ko wi uda. Ko wi uda. Ɓe faale yo, mi ngi wuga, mi ngi abata. Mi de lanchaga, mi ngi wata. Mi de ngi diga, ko wi uda. Ko wi uda. Si yu wan pas ya. No way, no way. Mas ya. No way, no way. Salon man dɛn swag, na in ɔlman de bɛt spa. All day, all day. Wi de bɔl, wi bɔl, ya. Wi balling all night. Gyal dɛn jɔs de kam, ya. Wach dɛn ɔl de wayn. Hey, yo, hey, yo, la. Hey, yo, hey, yo, la. Hey, yo, hey, yo, la. Karakura Connection. With Josephine Enyanga. Josephine Enyanga. Yu jɔs dɔn lisin to Jabata, No Way, No Way, frɔm fayn Salon bɔbɔ we dɛn kɔl Young Sal. Ɛn tide, wi de tɔk bɔt di rol dɛn we bɔy pikin dɛnsɛf de ple na dɛn os ɛn dɛn kɔmyuniti. A bin aks una fɔ mek una tink bɔt di kayn rol dɛn we bɔy pikin dɛn de ple na dɛn os ɛn dɛn kɔmyuniti. Wɛl, wi aks gal pikin dɛn arawnd di kɔntri fɔ tɛl wi wetin na di roles and responsibilities of bɔy pikin dɛn. Ɛn na dɛn tin ya dɛn bin gɛt fɔ tɛl wi. Dis na Karakura Connection. Di bɔy pikin, yu fɔ lan yu responsibilities na yu os. Ɛp yu parents dɛn in terms of hard work, especially we dɛn go dɔn rich dɛn ol ej, ɛn fɔ fid yu siblings dɛn, especially if di parents dɛn de si am ad fɔ fid dɛn. Dɛn fɔ bi respectful to di elders dɛn, obey rules and regulations, pay attention to dɛn skul wok, ɛn no wetin dɛn want fɔ dɛnsɛf na layf. Ɛn dɛn fɔ ɛp wi wit jɔb dɛn, lɛk we wi ebul du na os, lɛk fɔ plit wud, bel wata, dɛn sɔm kayn domestic wok dɛn we gal pikin nɔ go ebul du. Dɛn fɔ mek shɔ se dɛn fɔ klin di kɔmyuniti. Fɔ du ɔl dɛn skul woks, dɛn fɔ avɔyd bad kɔmpni, ɛn dɛn fɔ stay away from drugs, ɔl dɛn bad bad tin dɛn we go afɛkt dɛn ɛn di kɔmyuniti later on. Also, dɛn fɔ bi focused minded, ɛn dɛn fɔ gɛt a goal and an aim na layf. Bɔy pikin dɛn kin ɛp fɔ klin di os, sɔmtɛm swip, ɛn ɔlso kin ɛp fɔ sɛl. Wɛnɛva di mama ɔ di papa dɛn nɔ de na os, kin sav as role model fɔ gayd dɛn smɔl wan dɛn, protɛkt dɛn, fɔ du wetin rayt fɔ dɛn. During this crisis so, a kin de si dɛn bɔbɔ dɛn we dɛn de go awt, de go tɔk to dɛn big big pipul dɛn, dɛn smɔl smɔl pipul dɛn bɔt coronavirus. Josephine Enyanga. Karakura Connection. Waw! Dɛn pikin dɛn ya dɛn tɔk sɛns o. Bɔy pikin dɛnsɛf gɛt smɔl wok we dɛn de du o, ɛn dɛn wok dɛnsɛf valuebul. Ɛn nɔ fɔgɛt se yu de lisin to wan nyu redio program we wi kɔl Karakura Connection wit Nyanga ɛn Josephine. Tide, wi de tɔk bɔt roles and responsibilities. Wi bin dɔn tɔk bɔt gal pikin dɛn responsibilities dɛn, we wi kin kɔl dɛn dyuti na os ɛn dɛn kɔmyuniti. Ɛn tide, wi wan go mɔt smɔl pan wetin bɔy pikin dɛnsɛf de du, wetin na di responsibilities dɛn na dɛn os ɛn dɛn kɔmyuniti. Nyanga, tɛl dɛn ba. Wɛl, bɔy pikin dɛnsɛf dɛn kin bi papa, pikin, ɔzband, wokman, padi ɛn rol mɔdɛl dɛn. As pikin to dɛn mama ɛn papa, na dɛn kin ɛp dɛn fɔ bil dɛn os. Dɛn kin du dɛn ad lebɔ wok dɛn fɔ bil os. If na big tɔŋ naw, dɛn kin go tot sansan, simɛnt, bɔt insay vilej na dɛn kin go tot dɔti ɛn fɛn dɛn branch dɛn fɔ put ɔp na di os. As papa, dɛn kin ɛp mama fɔ luk afta pikin. In fakt, na dɛn kin strikt. As wokman dɛn, dɛn kin klia dɛn big swamp ɛn fil dɛn, ɛn ivin klaym dɛn pam tik fɔ go pul poyo fɔ fɛn mɔni fɔ di os. Dɛn as padi, dɛn kin ple futbɔl togɛda, drink bɔku poyo ɛn tɔk bɔku. We dɛn kin tɔk, dɛn kin tɔk bɔt ɔl dɛn prɔblɛm dɛn ɛn ɛnkɔrej dɛnsɛf. Bɔy pikin dɛnsɛf gɛt valuebul roles ɛn responsibilities dɛn o. Bɔt nɔmɔ, i difrɛn frɔm gal pikin dɛn yon roles ɛn responsibilities dɛn, especially during this corona period naw, we gal pikin dɛn gɛt fɔ go fɛn wud, gɛt wata ɛn fɛn tin fɔ it. Dɛn bak, Dɛn gɛt fɔ go na trit fɔ go sɛl ɛn fɛn mɔni fɔ ɛp tek kia ɔf dɛn fambul dɛn. Dɛn kayn wok ya we wi kin du as gal pikin dɛn de put wi at greater risk fɔ kɔntakt dis korona sik ya. Bɔt nɔto di sik nɔmɔ o. Fɔ mek bɔku ɔda bad tin apin to gal pikin, lɛk man go tek advantej ɛn fos fɔ ledɔm wit am. Sɔm gal pikin nɔ ivin rich di ej yet fɔ ledɔm wit man. Ɛn ivin if yu dɔn rich di ej, sɔm nɔ gri fɔ ledɔm wit da man de. Lɛk wetin apin bitwin Mariatu ɛn Amadu insay di Kaokura Kɔmpin drama. Wi gɛt fɔ gɛt tɛm we wi go tɔk bɔt dɛn tin dɛn ya mɔ insay di sho ya. Fɔ naw, wi dɔn si insay di drama we tin dɛn gɛt rili tɔf, lɛk we lɔkdɔwn ɔ kwarantin de apin. Mɔ prɛshɔ kin de pan gal pikin dɛn, lɛk Lucy ɛn Mariatu, ɛn jɔs lɛk wetin Josephine se, pipul dɛn lɛk Amadu, dɛn ɔlwez kin rɛdi fɔ tek advantej ɔf di sityueshɔn. Jojo, mek wi adrɛs di Amadu dɛn na wi layf. Yu dɔn ɛva gɛt da pɔsin we tin tranga, na da tɛm de i de bring nɔnsɛns kam to yu? E, dɛn de bɔku. Wi nɔ go tɔk ɔltin na ya, bɔt mi a mɛmba wan. Nyanga, we a bin wan go fɔ mi skul matikyuleshɔn. Da tɛm de a jɔs go Njala. A go mit, nɔto in nem Amadu o, bɔt wi go kɔl am Amadu fɔ dis sityueshɔn ya. A go mit da Amadu de. A se, "Duya, mi brɔda, ɛp mi wit transpɔt. A wan go Mɔkɔnde." Da Amadu de, yu no wetin i tɛl mi? "Wɛl, a gɛt 100,000 o, a go gi yu, bɔt yu go gɛt fɔ du wetin misɛf want." Dɛn bɔku o, ɛn bɔku gal pikin dɛn de fes dɛn kayn ɛkspiriɛns dɛn ya. Dɛn dɔn fes am wan ɔ tu tɛm, ɔ ivin bɔku tɛm. Bɔt lisin, nɔ sɔfa in saylɛns, ya. Ɔlwez gɛt wan padi we yu trɔst, we yu go ebul shia wetin yu de go tru wit am. I kin bi yu mɛntɔ. I kin bi yu klos padi, lɛk Lucy ɛn Mariatu, aw dɛn klos so. Ɔ ɛnibɔdi we yu ebul trɔst. I ɔlwez bɛtɛ we yu tɔk to pɔsin. I go ɛp yu fɔ lɛf fɔ et yusɛf ɛn blem yusɛf fɔ wetin de apin. Wi go kɔntinyu jist naw. Ɛn nɔ fɔgɛt se wi gɛt fayn inspireshɔn frɔm Fanta Series. Nɔ kɔmɔt nia yu redio, nɔ chenj di steshɔn, bikɔs na di tɛm dɔn rich so fɔ lɛ wi fɛn awt wetin apin to Pa Fode, Tunde, Yunisa, Grani, Mariatu, Lucy, ɛn di rɛst ɔf di Kaokura Kɔmpin kru insay di bran nyu drama ɛpisod ɔf di Kaokura Kɔmpin. Asala Kaokura. Ee, Kaokura. Asala gal pawa. Ee, gal pawa. Gal pikin fɔ bɛtɛ. O yɛ. Gal pikin fɔ tinap. O yɛ. Gal pikin fɔ sabi. O yɛ. Ee, Kaokura. Lucy, mek a ɛp yu wit dɛn klos ya. Nɔ, Mama Fode. Lɛf am nɔmɔ, a dɔn ɔlmos dɔn fɔ fol dɛn. Lucy, na bɔku an de mek wok dɔn kwik. Pas mi sɔm ɔf dɛn. Oke, tɛnki, Mama. Bɔt wet o, Lucy, wetin mek Tunde jɔs de bit bata ɔl dɛn dez ya? I nɔ de stɔp. A no, Mama. A biliv se i bin mis in bata we dɛn put am na jel. Na naw i de pul di wamat. Wɛl, a gladi we i nɔ te na jel. If nɔto fɔ dat, wi yes nɔ fɔ ɛva yɛri fa. Na nyu sin dɛn i de pan mek. Ɛn te yu sabi am naw, i nɔ plant tap. Pas ɔl di sin dɛn kɔmɔt fayn fayn wan. Wɛl, Lucy, wi gɛt bɔku tin fɔ tɛl Papa Gɔd tɛnki fɔ. Yɛs o, Mama. Na Pa Fode de du wɛl so. A tɛl Gɔd tɛnki. I bin bad we i nɔ bin gɛt bɛtɛ tin fɔ it. If nɔto fɔ Gɔd, wi fɔ dɔn lɔs am. Ɛn i bin lɛf smɔl o. Ya, wi dɔn fol ɔl di tin dɛn dɔn, Lucy. Mek wi go sidɔm na yad wit dɛn wan dɛn de. Pa Fode, yu luk lɛk dis bit, ɛ? Yɛs, Tunde, na fayn bit. Kam, Pa Fode, kam mek wi dans. Titi, we day dɔn mis mi so, yu fil se a nɔ ebul dans? Wɛl, yu rayt. Pa Fode, e, i luk lɛk se yu stil gɛt yu stayl dɛn. Titi, yusɛf de shek wɛl. A, Sama, yu wan kam jɔyn wi? Kam, kam dans. Oke, Pa Fode, wet mek a sho yu mi stayl dɛn. Dis na kwarantin las de pati. Wi dɔn dɔn wit 14 dez. So una de ɛnjɔy? Wɛl, misɛf de kam. Lucy, kam nɔ. Yɛs o, a de kam. We pikin jomp, in mama kuk o. Ee, we pikin jomp, in mama kuk o. Ee, we titi jomp, Lucy dɔn kuk o. Ee, we titi jomp, Lucy dɔn kuk o. Ee, we Sama jomp, Lucy dɔn kuk o. Ee, we Sama jomp, Lucy dɔn kuk o. Ee, enjoyment, enjoy, enjoyment, enjoyment, enjoy, enjoyment. Mama Fode, 120, shek am fɔ mi. 130, Mama Fode, 140, go dɔŋ fɔ mi. 150, Mama Fode, 160, rɔb am fɔ mi. 170, Mama Fode, 180, shek am fɔ mi. 190, Mama Fode, 200. Una no se Lucy sabi dans pas wi ɔl. Mama Fode, yu nɔ no se na da yu dans stayl dɛn mek a put yay pan yu, ɛn dɛn stil de kech mi yay? Pa Fode, tray mek yu prɛshɔ nɔ go ɔp bak. Lɛ yu nɔ go ledɔm bak jisnɔ. Mi? Usay ba? Bɛtɛ. Una ɔl kam sidɔm. A gɛt vɛri impɔtant tin fɔ tɛl una. Yɛs, Mama Fode. Wi dɔn sɔfa bɔku insay dis 2 wiks. Fɔs, di 14 dez na os, bikɔs wi bin nia Unisa, we mek wi sɛkɔndari kɔntakt. Ɛn di ɔda 14 dez bikɔs ɔf sɔm man we a nɔ go kɔl in nem. Wi ɔl no se na Sama we ayd kɔmɔt na do fɔ ɛkspoz wi ɔl bak. Oke, oke, Tunde. I no se i bin dɔn du bad ɛn dɔn lan frɔm in mistek. Nɔto so, Sama? Yɛs, Mama Fode. Ɛn bak, wi kam gɛt ɔda tranga 3 dez lɔkdɔŋ we wi ɔlmos lɔs Pa Fode. Dayabitis na wan bad sik, Mama Fode. A nɔ bin no. Yɛs, Titi. Na bad bad sik, ɛspɛshali we di pɔsin de ɔnda lɔkdɔŋ ɛn kwarantin. Pa Fode, wetin bin apin? A nɔ ɔndastand wetin mek yu sik pas mak so. Wɛl, Titi, a gɛt dayabitis, we min se a fɔ ɛlti ɔltɛm. A nɔ fɔ angri. A fɔ drink mi jus ɛn drink mi mɛdisin. Dis lɔkdɔŋ, wi nɔ bin gɛt it, so a nɔ bin ɛlti. Na in mek mi bɔdi nɔ gri fɔ wok. Tɛnk Gɔd, Lucy bin ebul go fɛn chɔp kwik kwik wan, ɛn 117 kam kɛr mi go na ɔspital. Papa Gɔd, tɛnki. I bɛtɛ we wi kɔl 117 kwik. Yɛs, Lucy, dɛn gi mi imajɛnsi tritmɛnt. Ɛn luk, naw a wɛl kenken. A ebul dans. I lɛf smɔl, a fɔ dɔn day. A wan no mɔ bɔt dis dayabitis, Pa Fode, so wi go ebul ɛp yu. Lɛk aw wi go ebul mek shɔ se i nɔ apin igen? Lucy, na ɔspital dɛn tɛl mi se ɔl di wan dɛn we vɔlnarebul kin aplay fɔ pas. If lɔkdɔŋ de, wi kin ebul go fɛn wetin wi nid, lɛk wata, mɛdisin ɛn it. Na in mek, Lucy, wi go nid yu fon bikɔs dɛn gɛt fɔ sɛn mɛsej we go gɛt kod, ɛn na da kod wi go sho to polis dɛn. Wi go yuz da kod fɔ 2 wiks, we min se na 14 dez. So wi fɔ pripia bifo tɛm ɛn mek shɔ se wi aplay fɔ di pas kwik wan. Yɛs, Lucy. Ɛn wi fɔ dɔn mek shɔ se wi gɛt ɔltin fɔ Pa Fode, jɔs in kes dɛn dile. Oke, Mama. Na so wi go de du naw. So, Lucy, Titi, Tunde ɛn Sama, a wan tɛl una se a prawd ɔf una gbeng. Aw una dɔn ɛp mi ɛn Pa Fode dɛn dez ya. A no se una bin de it smɔl fɔ mek wi it bɔku, ɛn aw una dɔn tray nɔ fɔ prɛd di vayrɔs. Tɛnki, Mama. Wi dɔn tray. We wi bin kɔmɔt Fritɔŋ kam na ya, nɔbɔdi nɔ bin de fɔ tek wi, ɛn wi nɔ bin gɛt no say fɔ go. Na yu nɔmɔ ɛp wi. Yu mek wi kam de wit una ɛn yu trit wi lɛk yu yon pikin dɛn. Wi nɔ go ɛva fɔgɛt dis gud we yu du fɔ wi. Mi pikin, aw fɔ du? Unasɛf tɛnki. Unasɛf na gud gud pikin dɛn. Mama Fode, we yu ɛn Pa Fode dɔn dɔn brɛkfas so, a de go gɛt wata naw. Titi, kam mek wi go so wi go du am fas fas. Oke, Lucy, nɔto prɔblɛm. Bɔt una nɔ fɔgɛt o, se una nɔ fɔ nia pɔsin, ɛn una nɔ fɔ tɔch una fes dɛn. Oke, Mama, wi go si jisnɔ. Asala Kaokura. Ee, Kaokura. Mariatu, mek pikins dɛn de kam jisnɔ. I lɛf smɔl, Mama. Di brekfas dɔn ɔlmos dɔn. Ɛn a gɛt ɔda tin bak fɔ kuk fɔ dɛn we dɛn kam leta. Mariatu, wetin yu de du? A de yuz mi ol ɛnkicha fɔ mek mask we dɛn de wɛr na fes, we dɛn kin kɔl fes mask. Luk am, a dɔn dɔn am sɛf. I fayn o, Mariatu. A, luk! Bɔs de kam. Dɛn dɔn kam. Dɛn dɔn kam, Mariatu. Go ɛp dɛn wit di tin dɛn. Bɔbɔ, una go mit ɔp una papa ɛn grani. Dɛn dɔn kam. Nɔs Kamara, tɛnki fɔ di ɛp we yu ɛp wi o. Nɔ prɔblɛm, Mista Yunusa. Naw, yu ɛn yu mama dɔn gɛt satifiket we dɔn sho se afta di tritmɛnt, una tɛst nɛgetiv fɔ korona. Bɔt duya, tek am izi o. Ivin we yu jɔs wɛl so, yu kin stil taya. Yu mama ol, bɔt i strɔng. Dis sik ya na ol pipul dɛn mɔ i kin mɔna. Yɛs o, bɔt dan de strɔng o. Na mi una de kongosa, ɛnti, ɛn? Nɔ, wi de tɔk se yu nɔ rɛdi fɔ lɛf dis dunia ya yet, Mama. Nɔs Kamara, tɛnki fɔ di trit we yu trit wi fayn. Oke o, una tek kia. Baybay. Grani dɔn kam. Kushɛ, Mariatu mi pikin. Yɛs, wi dɔn kam bak o. Way, a bin mis mi bed. Mariatu, nia mi ba, kam. Mi tabaka, yu nɔ gɛt smɔl tin de yu kip fɔ mi? Grani, na dan de nɔmɔ yu bin de tink bɔt? Bɔt Mariatu, i dɔn te yu bak. Kushɛ, Mariatu, wetin yu ol na yu an so? Fes mask? Yɛs, Papa. A jɔs dɔn mek am, ɛn a nɔ wɛr am yet sɛf. I luk fayn o. Gi mi, a shɔ se a go nid am. Bɔt Papa, a gɛt fɔ kam go na watasay, ɛn a go nid fɔ wɛr am we a de na do. Yu go mek ɔda wan leta. A shɔ se a go nid dis wan. Duya, ɛp mi wit mi bag dɛn. Grani, lɛ wi go insay. Oke, Papa. Gal pikin fɔ bɛtɛ. Oh yeah. Gal pikin fɔ tinap. Oh yeah. Gal pikin fɔ sabi. Oh yeah. Lucy, i fil gud o fɔ de na do de waka. Wi bin lɔk insay fɔ lɔng tɛm. A no. A gladi we wi de kam si dɛn ɔda titi dɛn. A op se wi go mit ɔp dɛn na wɛl. Wi gɛt bɔku tin fɔ tɔk. Sɔntɛm sɛf wi kin ivin stat di gal sakul o. Yɛs, a bring mi fon fɔ tɛl dɛn ɔl di nyuz we dɛn dɔn mis. Lucy, luk oba yanda. Na da os. Nɔto pɔsin de wev to wi so? Usay? Yanda, Lucy, jɔs wach nɔmɔ. Yu si? Yɛs, yɛs, an de biɛn di fɛns. Lɛ wi go de, Lucy. Wɛl, oke, Titi. Bɔt lɛ wi kip wi distans o. Kushɛ, pɔsin de ya? Pas yu tink se dis an nɔ gɛt bɔdi o. So di an gɛt bɔdi? Udat in bɔdi dis naw? Na mi nem Sia Banda, bɔt yu kin kɔl mi Sia. Kushɛ Sia, wi nɔ ebul si yu biɛn di fɛns. Yu ebul tinap? Dis i fɔni pas ɛnitin we a dɔn yɛri dis ia. Luk oba di fɛns. Oke. A, Sia, a kin si yu. Sɔri o, uskayn big ful tɔk a tɔk so ba? Lucy, wetin apin? Titi, Sia de na wilchia. Nɔ kam fil sɔri fɔ mi, a? I dɔn tumɔs naw. A nɔ lɛk sɔri sɔri. Ɛn bifo yu aks ɔda kwɛstyɔn, mek a tɛl yu wantɛm, a bin gɛt polio we a bin smɔl. A dɔn de na wilchia fɔ as lɔng as a kin mɛmba, we na 15 ias. Ɛn? Oke, a dɔn yɛri. Wɛl, mi ɛn yu na di sem ej. Mi na Lucy, ɛn mi sista Titi de ya bak. A gladi fɔ mit una, Lucy ɛn Titi. So wetin wi go du fɔ ɛp? Da mi wikɛd Ɔnkul Braima dɔn go wit in galfrɛn ɛn a nɔ gɛt ɛni provishɔn. Ɔnkul Braima, na Mista Yunusa in padi, ɛn? Yɛs, Mista Yunusa kin kam drink poyo na ya wan wan tɛm, ɛn mi ɔnkul kin ayd mi biɛn. I tink se mi na disgres. A tɛl yu se i wikɛd, ɛnti? Wɛl, Lucy, udat no wɛn i go kam na os? Sɔntɛm de, i kin go fɔ lɔng. If a gi yu smɔl mɔni, yu go ebul bay bay fɔ mi? I nɔ izi fɔ mek a go na do mi wan. Yɛs, na wɛl wi de go so sɛf. Wi kin gɛt fɔ yu wata. Dan de go fayn o. Wan 5 galɔn de bay di get, so yu go tek am. Go biɛn smɔl ba mek a sɛn di mɔni. Oke, a de muv. Sɛn am. Ya, kech am. Yu gɛt am? Yɛs, a gɛt am. Wi go si leta ya, Sia. Lucy, una tɛnki ya. A So Mariatu, wetin yu papa se bɔt korona? Finda, i se i nɔ bin rili izi. I bin at fɔ am fɔ blo. Dɛn di sik bin mɔ na grani bad bad wan bikɔs i ol. Bɔt a tɛl Gɔd tɛnki, dɛn dɔn kam, ɛn tide a de kuk dɛn bɛst plasas. A luk Lucy dɛn de kam. Mariatu, Finda, a so gladi fɔ si una ɔl. Misɛf gladi we una dɔn ebul fɔ lɛf una os. Mariatu, i bin mɔ na. Tɛnki fɔ ɔl yu ɛp. Ɛn a gladi fɔ si se di ston dɛn we wi put na grɔn fɔ mak mak usay fɔ tinap, dɛn stil de de. Yɛs, Lucy, wi stil de spes wisɛf we wi kin kam gɛt wata ɛvride. A, Mariatu, yu dɔn gi mi aydia. Wi ɔl kin kam na wɛl ɛni mɔnin fɔ gɛt wata. So way wi nɔ go gɛt sɔntin lɛk wi gal sakul na ya ɛvride? Lucy, dan de na fayn aydia o. Mi kɔmpin dɛn, wi nɔ go de te sɛf, kɔs a no se wi ɔl bizi, bɔt wi kin tɔk ɛn a go gi una nyuz frɔm mi fon. A go lɛk dat, Lucy. Ɛn most ɔf di tɛm, na wi nɔmɔ kin de ya na mɔnin. So na fayn sef spes dis. Lɛ wi du am. Wi go de stil kip wi distans ɛn wi nɔ go de tɔch wi fes. Fayn. So aw una ɔl de du? A, Lucy, mi a gladi. Mi papa ɛn mi grani dɔn kam na os dis mɔnin. Bɔt mi papa tek mi fes mask na mi an we a bin dɔn mek, ɛn a nɔ ivin wɛr am sɛf. Mista Yunusa ɛn grani dɛn dɔn kam? A gladi fɔ yɛri dat o, Mariatu. Yu no, a gɛt sɔntin na mi fon bɔt aw fɔ mek mask. Wet mek a fɛn am. Yɛs. Luk am. Luk. I de sho wi ɛgzakt aw fɔ mek am. A, Lucy, dis i fayn pas di wan we a bin mek. A go mek ɔda wan we a rich na os lɛkɛ dis nɔmɔ. Fayn. Ɛn Finda, aw yu de du? Lucy, if a tɛl yu sɔntin, yu nɔ go biliv. Wi bin de na kwarantin fɔ 14 dez. I bin mɔ na. I bin at fɔ gɛt sɔntin fɔ it. I mɔ na o, Finda. Mɔ we wi di gal pikin dɛn, na wi dɛn de ɛkspɛkt fɔ bring wata ɛn it na di os. Ɛhɛn, Lucy. Yu mɛmba Pɔsɛ? I de na sɛf kwarantin rayt naw wit in pipul dɛn, ɛn de stren bad. A tray fɔ gi am sɔntin, bɔt misɛf gɛt bɔku tin fɔ du fɔ mi pipul dɛn. Yu du wɛl we yu tray fɔ ɛp, Finda. Wi ɔl de du wetin wi ebul fɔ du. Lucy, sɔntɛm wi kin pas to Pɔsɛ ɛn si if i nid ɛnitin na makit. Yu no se wi de bay fud fɔ Sia, ɛn? Titi, na gud aydia. Wi go gɛt wata ɛn go si am. Bɔt Lucy, aw una go ebul fɔ bay ɔl dɛn tin dɛn de? Dan de go min se una go gɛt fɔ tot am na una ed ɔ una tek transpɔt. Tru, Mariatu, wi nɔ wan abo pan dɛn okada rayda dɛn. Amadu nɔ go ɛva du am fɔ fri. I go want sɔm kayn bad tin we wi nɔ go wan du. A wish wi bin gɛt mɔni fɔ pe transpɔt. A tink se we de aw wi go gɛt mɔni. Wetin yu min, Lucy? Titi, if wi pul smɔl smɔl mɔni frɔm wi makit mɔni ɛn smɔl frɔm Sia ɛn Pɔsɛ dɛn yon ɛn jɔyn am, wi go gɛt smɔl mɔni fɔ pe transpɔt wit. Yɛs o, Lucy, a si wetin yu de tink, bɛn. If wi put ɔlman in mɔni togɛda, wi kin bay bay ɛn kip smɔl fɔ pe transpɔt fɔ tɔn bak. Lucy, a nɔ shɔ o. Wi nɔ ɛva du sɔntin lɛk dan de yet. A no, Finda, na nyu we fɔ du tins, so i nɔ go luk nɔmal. Bɔt wet, Sia ɛn Pɔsɛ nɔ go maynd fɔ lɛ yu tek pan dɛn mɔni fɔ transpɔt? A go mek shɔ se a aks dɛn bifo tɛm, ɛn a nɔ tink se i go ridyus pan di fud we wi gɛt fɔ bay, bikɔs na smɔl mɔni nɔmɔ a de pul pan ɔlman in yon. Oke o, Lucy, tɛl mi ɔltin tumara mɔnin na gal sakul, kɔs a go wan no aw una pas. A go du dat, Finda. Titi, na wi tɔn na layn. Lɛ wi ful wi bɔkɛt. Asala Kaokura. Ee, Kaokura. Yu no, Lucy, a tink se dis go bi gud aydia if i wok nɔmɔ. Yɛs, Titi, i bin sɔri fɔ si. Dɛn rili de sɔfa na sɛf kwarantin. Ɛn Pɔsɛ nɔ maynd sɛf fɔ lɛ wi yuz smɔl pan in mɔni fɔ transpɔt fɔ tɔn bak. Infakt, i tink se na gud aydia. Lucy, Pɔsɛ tink se na fayn aydia. We Sia, lɛ wi si if in oke wit dat. Na in os dis, ɛnti? Yɛs, Titi. A go si if i de oba di fɛns. Sia? Sia, yu de de? E, kɔmɔt na mi fɛns! O, Lucy, na yu? Mi ɛn mi big mɔt. A ɔlmos blas yu. Sɔntɛm dɛn pikin dɛn kin kam sɛn ston pan mi oba di fɛns. Sia, wetin? Way dɛn go du dat bo? Bikɔs a de na wilchia, Lucy, ɛn dɛn tink se a yuslɛs. So yu no wetin a kin du? A gɛt dɛn smɔl smɔl rawnd ston dɛn we misɛf kin sɛn pan dɛn. Ɛn mi an stret bad. A kin gɛt dɛn ɔltɛm. If yu si dɛn fes, i so fɔni. Sia, a no se dɛn nɔ go gɛt maynd kam bak. Usay ba, dɛn kin stil kam bak. Sɔntɛm a nid ston dɛn we big smɔl. Wɛl, luk di wata we wi gɛt fɔ yu. Wi de put am na di get. Wi de go na makit naw. A, tɛnki, tɛnki, Lucy. A gɛt kwɛstyɔn fɔ yu, Sia. Wi de bay fud fɔ os ɛn sɔm fɔ yu ɛn Pɔsɛ ɛn in pipul dɛn we de na kwarantin. Bɔt wi gɛt prɔblɛm wit transpɔt fɔ kam bak. Lucy, nɔ at yu ed bo. Tek smɔl pan mi mɔni, smɔl pan yu yon, ɛn smɔl pan Pɔsɛ in yon. Jɔyn am ɛn tek transpɔt. Sia, na so bɛn a bin de plan. Yu nɔ maynd, ɛn? Nɔ bo, na gud aydia, ɛn insɛf de ɛp yu pan di drɔ drɔ wit dɛn okada gay dɛn we nɔ de du natin fɔ fri. Tɛnki, Sia. A go kam bak wit wetin a bay, ya? Oke, Lucy. Baybay. Asala gal pawa. Hey, gal pawa. Lucy, i te we wi rich na makit o, i nɔ chok lɛk trade. A no, Titi. A tink se bɔku pipul dɛn de avɔyd gɛda gɛda. Wans wi kip wi distans frɔm ɔlman ɛn nɔ tɔch wi fes dɛn, a tink se wi go oke. Yɛs, Titi. Luk, Mariatu de yanda de sɛl granat. Mariatu, aw di go de go? Mi padi dɛn, una kushɛ. Una bay bɔku fud o. Yɛs, Mariatu, ɛn Mista Kaba lɛs wi tide. A tink se we wi de bay bɔku bɔku wan, i de ebul lɛs wi. So, yu ebul fɔ bay fɔ yusɛf, Pɔsɛ ɛn Sia Banda? Yɛs, Mariatu, ɛn wi mek shɔ se wi kip smɔl kɔpɔ fɔ transpɔt fɔ tɔn bak. Na gud aydia dat de, Lucy. Mariatu, a lɛk yu nyu fes mask o. Tɛnki, Titi. Na wit mi ɛnkicha na a mek am. Da stayl we bin de na Lucy in fon, na de a mek dis wan ya so. Ɛn a tɛl Papa Gɔd tɛnki, Papa nɔ tek dis wan. Yo, aw una de du? Lucy, luk Amadu de kam na ya. A si am, Mariatu, nɔ wɔri, mi go tɔk to am. Tɛnki, Lucy. Kushɛ, Amadu, wetin yu want? Lucy, kushɛ. A si se yu bay bɔku tin. Aw yu de kɛr dɛn go na os? Yɛ, wi go nid transpɔt. Ɛnti, Titi? Na tru o, Lucy. Wɛl, sɔntɛm a kin ɛp yu wit dat, bɔt yu no naw, ɛn? Wetin so a fɔ no, Amadu? Una no wetin a want. Mariatu mɔ. Pul Mariatu pan dis tɔk, Amadu. Na wi tu de tɔk. Oke, Lucy, wetin yu se? Na gud a de du yu o. A ɛp yu, yu ɛp mi. Ɛnti yu no naw? Amadu, nɔ, tɛnki. Ɛn yu no wetin mek? Bikɔs wi gɛt transpɔt, wi nɔ nid da yu ɛp de. Ɛn? Yu gɛt transpɔt? Yɛs, wi gɛt. Wi go tek ɔda okada. So yu gɛt mɔni tide, ɛn? Bɔt i nɔ go las yu. Dɛn yu go nid mi bak, a prɔmis yu. Baybay, Amadu. Lucy, a nɔ wan de si Amadu sɔprayz so. Mariatu, a fil gud. A nɔ nid Amadu. A gɛt ɔda we. Yɛs, Lucy, a dɔn bigin si wetin kin apin we wi gyal pikin dɛn kam togɛda fɔ ɛp wisɛf. Una ɔl dɔn sɔpɔt mi bɛtɛ bɛtɛ wan. Misɛf, Mariatu. Ɛn Lucy, dis nyu aydia ya fɔ mek wi go de bay bay fɔ wisɛf na gud wan. Yɛs, Mariatu. Ivin Sia ɛn Pɔsɛ biliv wi wit dɛn mɔni. Ɛn de lɛk tide, wi dɔn bay ɔltin we wi nid fɔ wisɛf ɛn fɔ dɛn bak. Ɛn smɔl mɔni lɛf fɔ transpɔt. Fɔ wok togɛda na gud aydia. Lucy, mek wi go gi dɛn wantɛm. Yɛs, Titi, yu mɛmba fayn. Mek wi go wantɛm. Mariatu, wi go si na mɔnin ya fɔ wi fɔs gal sakul na Watawɛl. Una baybay. Leta ya. Gal pikin fɔ bɛtɛ. Oh yeah. Gal pikin fɔ tinap. Oh yeah. Gal pikin fɔ sabi. Oh yeah. E, Tunde, luk Lucy ɛn Titi de kam wit it. Lucy, Titi, una kushɛ. Mek wi kam ɛp una kɛr di it dɛn go insay. Yɛs o, duya, Tunde. Sama, yusɛf kam tek sɔm bag dɛn. Bɔt a bizi naya, Tunde. Sama, Grɛp grɛp, Bolo, kɛr di tin dɛn go insay. Oke, oke, luk mi de kam. Una tɛnki, tɛnki. Titi, mek wi was wi an dɛn o, bikɔs na do wi kɔmɔt. Yɛs o, Lucy. Lucy, wi de bin fayn o. A no, Titi. Pa sɛf bin so gladi wit in it dɛn. Ɛn Sia sɛf. Ɛn wi ivin manej fɔ balans Amadu. Wetin mek tin tranga so fɔ wi di gal pikin dɛn? Titi, a bin tink se na so nɔmɔ tin fɔ bi o, bɔt a rialayz se na ɔda pipul dɛn de mek tin tranga fɔ wi di gal pikin dɛn. Lɛk aw, Lucy? Wɛl, luk Mariatu ba. In pipul dɛn wan mek i go de bring it na os, ɛn dat de min se i kin gɛt fɔ ledɔm wit Amadu wanwan tɛm. A nɔ wan de si dɛn de mɔna bɔy pikin dɛn fɔ bring it na os. Na tru bɛn, Lucy, na gal pikin dɛn nɔmɔ dɛn kin mɔna. Yɛs o, Titi. Dɛn bak, na wi dɛn gal pikin dɛn dɛn kin mek wi du ɔl di wok na os, we min se wi nɔ kin gɛt tɛm fɔ du ɛni ɔda tin. Na tru bak, Lucy, bɔy pikin dɛn nɔ de du natin na os. Sama nɔ bin wan grap sɛf fɔ kɛr go dɛn tin dɛn we wi kam wit insay. Yɛs, Titi, gal pikin dɛn nɔ kin gɛt tɛm fɔ du natin pas wok na os. Sɔm nɔ go ivin gɛt fɔ go skul bak we skul go dɔn opin. So, Lucy, a si se ɔl dɛn tin ya we kin apin to wi na bikɔs ɔf wetin ɔda pipul dɛn de ɛkspɛkt frɔm wi, nɔto bikɔs wi nɔ strɔng ɔ bikɔs wi de mek bad disishɔn dɛn. Na tru, Titi. Gal pikin dɛn sabi fɔ mek bɛtɛ disishɔn. Luk wetin wi du tide. Ɔlman de si se wi nɔ strɔng. Wisɛf de biliv dɛn. Bɔt nɔto tru. So, Lucy, gal pikin dɛn strɔng, ɛnti? Yɛs, Titi, ɛn wi gɛt bɛtɛ trɛnk we wi ɔl wok togɛda fɔ ɛp wisɛf. Tide, wi jɔyn an fɔ bay wetin wi nid fɔ wisɛf. Dɛn bak, wi ebul ɛp ɔda fambul dɛn. Lucy, a tink se wi fɔ du dis bɔku tɛm. Yɛs o, wi go tɛl di ɔda gal pikin dɛn tumara na watasay, so wi go arenj fɔ aw wi go baybay. Oke, Lucy, bɔt a gɛt wan smɔl wɔri. Nɔto ɔlman go ebul gɛt transpɔt ɔl di tɛm. Misɛf bin de mɛmba dat o, ɛn a gɛt wan aydia. Mariatu mek in yon fes mask fɔ kɔba in fes we i de kɔmɔt na do. Ɛn dɛn se ɔlman fɔ wɛr fes mask. Nɔto so? So wi dɛn gal pikin dɛn kin mek fes mask ɛn sɛl am. Wi go ebul gɛda da mɔni de fɔ ɛp wisɛf. Yɛs o, Lucy, wi kin yuz am fɔ transpɔt ɔ fɔ bay it fɔ dɛn wan dɛn we nɔ gɛt. A lɛk dis aydia. Ɛn a go tɛl Mami Fode. Sɔntɛm sɔm ɔf in padi dɛn go gi wi ol ɛnkicha dɛn ɔ dɛn klos dɛn we dɛn nɔ nid. Yɛs o, dɛn go tɛl ɔlman se wi de mek ɛn sɛl fes mask dɛn. Dis na soba aydia, Lucy. Kam, Titi, mek wi go insay ɛn tɛl Mama Fode. Asala Kaokura. Ee, Kaokura. Mariatu, if yu nɔ it, yu gɛt fɔ kɛnkɛni lɛk bunchik o. Duya, put smɔl chɔp na yu bɛlɛ, mi pikin. Nɔ, Grani, a nɔ angri. A nɔ wɛl. Eya, yu de kɔf? Yu gɛt fiva? Nɔ, Grani, nɔto korona. Mi bɛlɛ de at. A vɔmit yɛstade ɛn tide bak. Vɔmit? Mariatu, na sɔntin yu it? A nɔ tink so. Na di sem tin nɔmɔ we ɔlman na os ya it, na in a it, ɛn nɔbɔdi nɔ sik. Mariatu, we Yunisa ɛn Hasanatu? Dɛn de frɔnt do. Gud. Kam sidɔm na ya so. A de kam aks yu vɛri impɔtant kwɛstyɔn. Ustɛm las yu mɛns? Wetin, Grani? We yu de si yu tɛm ɛvri mɔnt, ustɛm las yu si am? Tɛl mi. E, a nɔ no. A nɔ mɛmba. A nɔ mɛmba. Mariatu, a nɔ biliv dis. Yu ledɔm wit man? Grani, a nɔ bin gɛt natin na mi an, a nɔ bin gɛt mɔni fɔ bay it fɔ wi na os ya. So wan wikɛd man se in go ɛp mi, bɔt pas a ledɔm wit am. A nɔ bin gɛt no we fɔ du, Grani. Mariatu, wetin yu du so? Papa Gɔd, wetin wi go du? Bɔt wet fɔs ba. I dɔn te we yu si yu tɛm? So yu slip wit am fɔs bifo ɛva yu de lɛf fɔ si yu tɛm? Grani, na wan tɛm nɔmɔ a du am bifo a lɛf fɔ si mi tɛm. Bɔt a nɔ bin gɛt ɔda we, Grani. A nɔ wan yɛri wan wɔd na yu mɔt igen. Yu dɔn tek bɛlɛ naw. Grani, a nɔ tek bɛlɛ. Na gi dɛn gi mi bɛlɛ. Jɔs sɛt yu mɔt yanda, Maatu. Ɛnti yu dɔn gɛt di bɛlɛ, naw yu go si am. Yu gɛt fɔ si am. Bɔt Grani, a nɔ bin gɛt ɔda we. Duya, a beg, a beg, duya, Grani. A nɔ bin no wetin fɔ du, ɛn a nɔ bin ivin want fɔ du am, Grani. Asala Kaokura. Ee, Kaokura. Asala gal pawa. Ee, gal pawa. Gal pikin fɔ bɛtɛ. Oh yeah. Gal pikin fɔ tinap. Oh yeah. Gal pikin fɔ sabi. Oh yeah. Ee, Kaokura. Josephine ɛn Nyanga. Kaokura Connection. Tɛl Gɔd tɛnki. Pa Fode oke. Mi, a bin rili de fred se i go lɔs in layf. Yu si we dayabitis put am at ay risk durin dis korona piriɔd ya. Bɔt Nyanga, dat day we mis Pa Fode, na in mek i pul ɔl in bɛst to bɛst stayl dɛn pan da dans so. Yu nɔ si we i de sing fɔ Mami Fode? Mami Fode, shek am, shek am. Da myuzik we Tunde pul i swit o. Pa Fode i ɛnjɔy insɛf. If Tunde bin te na jel naw, wi nɔ go gɛt wan bloblo. Ebo, i mis in bata. I bin jɔs wan ɛp in sista fɔ go fɛn tin fɔ it we polis dɛn go ol am bikɔs na bin lɔkdɔŋ. Tunde na gud bɔbɔ, i kin rili ɛp in sista dɛn na os o. Yu mɛmba wi se bɔy pikin dɛn kin ɔlso ɛp fɔ luk afta dɛn pikin dɛn, dɛn smɔl wan dɛn ɛn dɛn famili dɛn? Dɛnsɛf gɛt impɔtant rol dɛn o. Nɔto lɛk Sama o, bɔt bɔy pikin dɛn lɛk Tunde de sɔpɔt gal pikin dɛn. Na dɛn kayn pɔsin dɛn de wi want mek de bɔku na di wɔl. Gɛt na an Eunice dɔn kam bak na os. Naw na man go tɛl am. Yu nɔ si we i de rɔn fɔ go fɛn mask fɔ wɛr? I dɔn lan in lɛsin naw. Ɛn a gladi di titi dɛn de fɛn we naw fɔ mek dɛn gal sakul na watasay. So ɛnitɛm we dɛn go gɛt wata, dɛn go kip dɛn distans ɛn dɛn go tɔk smɔl to dɛnsɛf. Ɛn a lɛk di nyu we we dɛn de sɔpɔt dɛnsɛf o. Luk aw dɛn go ɛp Mɔtmɔt Sia. Sia i gɛt moto. Bikɔs dɛn no se i de na wilchia, i nɔ go ebul muv arawnd fɔ go bay tin fɔ it. In ɔnkul Braima jɔs de pan poyo ɛn uman biznɛs. Bɔt Jojo, yu mɛmba da seyin, "Sho mi yu padi ɛn a go tɛl yu udat yu bi"? Udat na in padi? Eunice. A wɛl, mek wi nɔ tɔk bɔku igen. Di tin we shɔk mi pas ɔltin bo, na Mariatu. I dɔn sik, i nɔ si in piriɔd. I dɔn gɛt bɛlɛ. Bɔt fɔ kɔrɛkt Grani, nɔto tek Mariatu go tek bɛlɛ. Na Amadu ledɔm wit am we gi am bɛlɛ. Ɔl dis nɔ fɔ apin if i nɔ bin go fɛn tin fɔ mek in fambul dɛn it durin di lɔkdɔŋ. If in mama bin gi am da kɔmplit mɔni, i nɔ fɔ bin go tek ɛp frɔm Amadu, we nɔ de gi witawt i nɔ tek. Bikɔs lɔkdɔŋ gɛt angri we yu nɔ pripia fɔ am, na di sem angri de put Mariatu pan dis sityueshɔn ya. Na dis sem angri de put bɔku gal pikin dɛn pan dɛn kayn sityueshɔn ya, ɛn i mɔ wɔs we dɛn gɛt fɔ go fid ɔda mɔt dɛn. Na in mek wi fɔ wok togɛda fɔ sɔpɔt wisɛf, bikɔs ɛni kayn we wi si am, di lɔkdɔŋ nid fɔ apin fɔ mek wi drɛb dis sik ya so kɔmɔt na wi kɔntri. Duya, a de beg una, durin dis korona piriɔd ya, mek wi luk awt fɔ wisɛf. Wi nid fɔ sɔpɔt wisɛf as padi dɛn fɔ mek man nɔ bring fulish kam to wi ɛn fɔ mek wi ebul ovakɔm dis sik ya. If pɔsin de in nid ɛn yu ebul ɛp am, duya, na fɔ du am ya, bikɔs angri nɔ izi o, ɛn i kin mek pipul dɛn du bɔku tin dɛn we nɔ gud fɔ dɛn. Na in mek Kaokura Kɔmpin go kam bak to una nɛks wik. Ɛn mi, a nɔ ebul wet fɔ fɛn awt wetin gɛt fɔ apin nɛks. Wi go kɔntinyu di program. Wi gɛt fɔ tɔk bɔt di nyu we dɛn we titi dɛn na di drama dɔn fɛn fɔ ɛp dɛnsɛf. Bɔt fɔs, mek wi lan wetin fɔ du fɔ tap dis korona in sprɛd wan insay di myuzik we Alex G dɛn dɔn du, ɛn dɛn kɔl am Korona Go. Dis na Kaokura Connection. Wasi yan oso pɛ wata nɔ. Hey, yusɛf. Pass dɛm fɔ swit. Hey, Solomon. Kola nɔ gɛt fut o, bɔt i de waka. If wi kam togɛda ɛn fɛt am, trɔs mi, wi go ovakɔm. Adonai, pikin dɛn de ya, protɛkt wi frɔm dis corona. Kɔs wi layf de na yu an. Yeah, yeah, yeah. O Allah, wi de sɔri fɔ wi, wi dɔn was wi an, wi dɔn tek di precautions. Naw ɛvritin de na yu an. Ɛvritin de na yu an. So mek wi kam togɛda. Was wi an togɛda. I do, yu du. Karokura Kɔnɛkshɔn wit Josephine ɛn Nyanga. Josephine ɛn Nyanga. Nɔto sikrit se dyurin korona piriɔd wi nid fɔ wok togɛda o. Yɛs, na we wi wok togɛda, wi go ebul fɛt dis sik kɔmɔt na wi kɔntri ɛn ridyus di risk we gal pikin dɛn go fes. Dis na di tɛm fɔ mek wi ol wi padi dɛn wit trɔng o, bikɔs if wi kip to wisɛf tumɔs, i go afɛkt wi o. Dɛn tɛndɛnsi go de fɔ mek wi gɛt sɔm mɛntal prɔblɛm, wi nɔ go gɛt nɔbɔdi fɔ tɔk to, ɛn wi de tray fɔ avɔyd am de, rayt? Wi nɔ wan lɛ nɔbɔdi ambɔg dyurin dis korona piriɔd ya. Wi want we sɔntin de apin wit yu, mek yu gɛt pɔsin fɔ tɔk to. Una mɛmba aw Mariatu ɛp Lucy? If nɔto bin fɔ Gɔd ɛn Mariatu, wi nɔ fɔ bin no wetin Lucy fɔ bin dɔn go du naw fɔ mek i fɛn tin fɔ it. Bikɔs Nyanga, Lucy bin rili, rili dɛspret, ɛn Pa Fode bin angri, di angri bin wan kil am. Ɛn if Lucy nɔ bin de fɔ mek Mariatu sɛf tɔk to kɔnsanin wetin Amadu du to am, dɛn Mariatu fɔ bin dɔn tek to maynd. Una si bak aw Lucy ɛn Titi luk awt fɔ Sia we de na wilchia ɛn nɔ ebul go na makit ɔ tot wata na in ed. Infakt, dis nyu aydia ya we dɛn dɔn gɛt fɔ de ɛp dɛnsɛf fɔ go baybay fɔ Sia ɛn ɔda padi dɛn go ridyus di risk. I simpul o. Ɛnitɛm we mi de go makit, a go jɔs pas to yu Jojo ɛn tek yu mɔni fɔ go ɛp yu baybay. So da tɛm de we mi de go makit, yu go sidɔm na os. Nɛks tɛm we yusɛf de go makit, yu go pas to mi ɛn tek mi mɔni fɔ go ɛp mi baybay. Dan de go ridyus di risk we wi go gɛt we wi ɔl jɔs de na trit de muv arawnd. Di tin we mi lɛk pas ɔl na we dɛn de ɛp dɛn kɔmpin fɔ gɛt wata. Mɔ lɛk Sia so, we nɔ ebul tot wata ɔ waka waka. Sins dɛn ɔl kin de na watasay, Lucy gɛt sɛns o, in ɛn kɔmpin dɛn, dɛn klɛva, dɛn dɔn disayd se dɛn go de mit de ɛn rɔn dɛn gal sakul de. Usay dɛn go de wok togɛda, tɔk ɛn ɛnkɔrej dɛnsɛf, ɛn fɛn solyushɔn to dɛn prɔblɛm dɛn. Lɛk Mariatu in solyushɔn to Amadu na Lucy, we nɔ de gi am wan chans. Wi ɔl nid padi lɛk Lucy, we go tinap fɔ wi if pɔsin wan tek advantej pan wi. Yɛs, ɛn bak wi ɔl nid pɔsin lɛk Mami Fode so, we go ɛp wi wit wok ɛn ɔda tin dɛn na layf, so dat wok ɛn layf go bi izi. Gal pikin we gɛt padi we de ɛnkɔrej am go biliv in insɛf. I go gɛt kɔrej fɔ fes in prɔblɛm dɛn ɛn go ebul sɔlv in prɔblɛm dɛn bikɔs i gɛt big grup ɔf pipul dɛn we de sɔpɔt am, we na in padi dɛn. Infakt, we dɛn kin gɛda sɛf, dɛn kin tɔk ɔltin dɛn ɛn dɛn go lan frɔm dɛnsɛf. Ɔl dis de rili sho wi di impɔtans ɔf frɛnship ɛn sho wi bak se we wi sɔpɔt wisɛf, i go ɛp wi. Naw, wi gɛt smɔl asaynmɛnt fɔ yu. Wi wan mek yu tɛl yu padi bɔt wetin wi dɔn tɔk ya so tide, ɛn tɛl am mek i go de lisin to dis sho so dat una tu go de tɔk bɔt wetin de apin insay di sho ɛn insay di Karokura kɔmpin. Dɛn bak, wi wan mek yu tɔk to yu padi bɔt wan tin we yu want fɔ du ɛn wetin de stɔp yu fɔ du am. Mɛmba se di mɔ yu tɔk, di mɔ yu go ebul gɛt ɛp. Ɛn ɔlso, we yu dɔn tɔk to yu padi bɔt wetin yu wan du ɛn wetin de stɔp yu. Wi dɔn ɔlmos kam to di ɛnd ɔf dis wik sho, bɔt wi stil gɛt tɛm fɔ inspireshɔn. Ɛn dis wan ya de kɔmɔt frɔm wan fayn ledi we gɛt bɔku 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 ia na in ed. Dɛn kɔl am Fantasy Wiz. Karokura Kɔnɛkshɔn. Karokura Kɔnɛkshɔn. I'm sorry I sent you into this world without a manual. So when things get complicated, you will just sit, read it, and know what to do. I'm sorry I didn't tell you that this world is going to be cruel and mean to you. I'm sorry I didn't prepare you well enough for the battle that's been set for you even before you were born. I'm sorry you have to go to bed every night wondering, What if my stomach was flat like a Victoria's Secret model? What if my hair was straight and long and silky? What if my breasts were big and my hips were broad to be classified as a true African beauty? What if I was a bit taller? No, wait, what if... I know sometimes you sit to yourself and keep wondering, what if I was a little bit lighter? What if you're not as dark as you are? What if your lips were a little bit thinner? So, you know, they won't have to make fun of you when you smile. What if your cheekbones were not that obvious? That you won't be afraid to smile because they're noticeable. You're afraid to smile because when you do, they get to see how dark your gum is and the uncomfortable question that comes after, like, why is your gum so dark? What did you do to get your teeth like that? Darling, you don't know this, but let me tell you, you're not burnt. You just happen to be close to the sun and you were made from the gold drips of the sun. You're a real gem, darling. One that cannot melt nor liquidated by heat. You glow under the sun and moonlight. Wherever you go, the glow goes with you. Your smile is striking like that of a lightning. Broad shoulders, evident collarbone, high cheekbones, eyes like that of a leopard. You're a queen, darling, a royalty. That's what you are. I make a wish for you every day. I pray for you silently. I pray you find your way. I pray you find yourself. When you do, I pray you love yourself. And when you do, I pray you embrace yourself. I pray you stop sitting around waiting for someone to do all these for you. I pray you start living for you and only you. I pray the next time I see you, you'll be nothing but the best version of yourself. Josephine ɛn Nyanga. Kaokura Connection. Fanta, tɛnki ya. Wi op se una ɛnjɔy di program tide. Wi dɔn tɔk bɔt sɔm gud gud tin dɛn. Wi tɛl yu bɔt di roles ɛn rispɔnsibiliti we bɔy pikin dɛnsɛf de ple na dɛn os ɛn dɛn kɔmyuniti. Wi tɔk bɔt aw i fayn fɔ gɛt gud padi dɛn. Wi ɔl nid da padi we wi trɔst ɛn we go drɔ wi klos ɛn kɔrɛkt wi if wi de go bad we. Wi ɔlso tɛl una se gal pikin we gɛt padi we de ɛnkɔrej am go biliv in insɛf, i go gɛt maynd fɔ fes in prɔblɛm dɛn, dɛn i go ebul sɔlv in prɔblɛm bikɔs i gɛt grup ɔf pipul dɛn we de sɔpɔt am. Una tɛnki fɔ we una jɔyn wi pan di sho tide. Wi op se una dɔn lan bɔku. Nɔ fɔgɛt fɔ tɛl yu padi ya, so insɛf go tɛl in padi mek dɛn jɔyn wi pan di sho nɛks wik. Bak, nɔ fɔgɛt fɔ du di asaynmɛnt o we Nyanga tɔk bɔt. Tɔk to yu padi bɔt wan tin we yu wan du ɛn tɛl am wetin de stɔp yu fɔ du am. Dɛn sheb am wit wi ya, so wi go ad dat pan wi program. Wi go kam bak sem tɛm nɛks wik. Wi go fɛn awt wetin apin to Lucy, Tunde, Pa Foday ɛn di rɛst ɔf di Kaokura Kɔmpin kru insay wi Kaokura Kɔmpin drama. Wi go gɛt nyu inspireshɔn ɛn wi go tɔk bɔt aw gal pikin dɛn go wok togɛda ɛn sɔpɔt dɛnsɛf dyurin dis korona piriɔd. Yu kin ɔlso sɛn yu tɔt ɛn fidbak bay tɛks ɔ WhatsApp to 030 755 755. If yu ɔlso wan kip ɔp wit wetin de apin na di sho ɛn jɔyn wi Kaokura kɔmyuniti, na fɔ sɛn mɛsej to da sem nɔmba we na 030 755 755. Sote nɛks wik, wi we briŋ di program kam to una, mi yon nem na Nyanga Rogers Wright. Ɛn mi na Josephine Kamara. Ɛn dis na Kaokura Connection. Stay safe. Bye-bye. Yu de lisin to Kaokura Connection. Kaokura Connection, eh. Oh yeah. Kaokura Connection, eh. New moon, new way, new life, new beginning, new way, new moon, new life, new beginning, new moon. Dis na Kaokura Connection.